obukolero obwo Ndi obufakitori obukibuki obo. Busobola okukola ebintu eby'enjawulo. Ndi bwangana kukola ebintu ebiti bya muti na muuma. Waliwo omuntu lw'alima n'afuna ennyaanya nnyingi. Endala nama omundu enyala emenya afungisha enyenya nene. Endala ne zivundira ku musiri. Esindu shabolera engero. Kati obukolero buno obutono. Ndi obufakitori obukibuke. Tugenda kuwa abalimi amaanyi. Bakiha abalimi b'amaani. Nga basobola okukamula ennyaanya ku kyalo. Obu yaaba naagambaho n'orukungaano rw'abantu ahari Park ey'aha ruguuto rwa Kasese Fort Portal omu tauni ya Kasese, Elton Mabirizi yaaraganisa ku naaza kwongyera aha makorero kandi agarukye atunguure eby'obuhingi n'oburiisa. Bassebo ne bannyabo. Abato na bamama. Eby'obulimi twagala byongerebwemu ssente n'amaanyi. Eby'obulimi tukendiiramu sho sente n'amaani. Kubanga Uganda kweyimiridde. Ndi Uganda yimene oku musingi wa agriculture. Tugabe ebyuma ebirima ebitonotono ku bwereere. Tubabirishe mashini esikarima ebikibiki okwa bure. Bw'ogenda e China. Wamenda e China. Abantu baakulaakulana. Abandu bamabirikula. Olw'okuweebwa obusobozi gavumenti yaabwe. Kundi egavumenti yaabo yabiribaha obusobozi. Ng'ebatandikirawo obukolero obutonotono. Omu muringo nigwo gumwe, yaayongyera yaaraganisa ku arikuza kwongyera emishaara y'abashomesa ab'aha rurengo rwa purayimare hamwe na siniya. Bassebo ne bannyabo. Bamama na batata. Tulina manifesto ngazi nnyo. Enda awete manifesto eyakatambuliraku nene kutsibu. Naye njagadde obagamba bwendi. Ndi akanzere babwera atya. Nti abasomesa tubeetaaga nnyo. Ndi abasomesa ni mundu w'ebbeeyi kutsibu. Abantu basooka okuba abalamu. Ndi omundu akabyaho. Ne bakulaakulanya ensi yaabwe. Enyakulakulanya ekihuuho. Twetaaga nnyo abasawo. Tukanze abataho. Abasawo n'abasomesa. Endi omutaho n'omusomesya. Bateekeddwa okusomera obwereere. Omu kugamba kwe aha buri bw'enguzi, Elton Mabirizi yaashoboorora ngu naaza kukyendeeza omuhendo gwa baminisita b'eihanga hamwe n'abany'eishengyero. Eby'enguzi yaaba eri by'ahano. Era mukiwulira nga bagyogerako. Kandi mwamwabyobaga nakibuwako. Nga pulezidenti agenda okuvaako agamba. Ndi pulezidenti eyiwe ariko akabuha atya. Muleke abali b'enguzi bange. Ati muleke abandu baye. Twagala basigale wano sente bajja zitwala ebweru. Ekyo abantu baye mubaleke esente bakesitwala eyihya. Kati sente ezo zonna zijja kukomawo mu bantu. Ati bwiyo akesubulyesya sente esyo. Anaalyanga enguzi akwatibwe. Aikeerya enguzi bamuhambe. Naye okumukwata si kikulu. Aha kugamba kwe aha nshonga z'abantu ba Kasese, yaabaraganisa ku akuza kukora aha nshonga ez'omugyera gwa Nyamwamba. Gashakwa Muhindo Gerald, abwa Tayari West.